Yo guys, balik lagi sama Wengri Dev di sini ya. Dan kali ini bakal nge-share mod car lagi buatannya Ical ya, nuansa-nuansa Indonesia. Vibesnya emang Ical udah gitu banget ya. Jadi mod kali ini tuh Innova, tapi Innovanya yang lama. Kalau yang dulu Ical pernah buat kan Innova yang ribbon ya, yang baru. Nah, ini Innovanya yang lama kali ini. Oke, jadi itu dia nge-replace-nya S14 ya. Kita beli yang dua-duanya sama sih. Tapi kita coba beli yang ini aja. Pertama-tama kita lihat dari segi body kit dulu ya. Body kit standarnya tuh kayak gini nih. Nah, kalian bisa lihat kan fullnya dari atas kayak gini. Terus kalau yang body kit kedua ini kayaknya tema-tema racing deh ini. Soalnya ya bumper belakangnya dipotong gitu, cut bumper, terus ada roll bar ya, roll bar. Terus di sini depannya tuh mirip kayak Lexus. Grill depannya sini harusnya, cuman sama Ical diitemin doang ini. Terus yang ketiga tuh body kit al ya, kayak yang itulah drifter-drifter Jepang gitu, gondrong-gondrong gitu. Nih. Dan ini ada lagi bedanya, cuma kap mesin kebuka ya, dan mesinnya diubah sama dia sih kayak gini jadinya ya, titanium gitulah. Terus yang terakhir standar sama kayak yang pertama. Jadi kita beli aja yang kita coba yang ini mungkin ya. Nah, terus peleknya kita ubah dulu. Knalpot kita pakainya yang ini nih. Terus spoilernya loh, oh spoiler ini nih. Nah, nih guys, sudah jadi nih Innovanya. Ya kira-kira kayak gini sih kalau mode jamet ya. Mode jamet. Oh, kita ganti mesin coba. Nah. Kalau mode jamet kayak gini ya, guys ya. Alay. Terus ini sih Innova yang menurut aku kerennya ya udah standar gini aja, udah keren sih ini. Kayak gini ya. Mungkin segitu aja untuk video kali ini. Nanti kalau kalian mau download ada di itu ya, YouTube-nya Ical, dan passwordnya lihat aja sampai habis lah videonya pokoknya. Oke, okay? See you to next video. Bye bye.